Sakantikon rimchaksoa gitalgipa vlog video-ona, angni bimingkon Pragati Marak ong·a. Jeko na·simang ka·sae dakchakna. Angni video-de vlog video-de. Ringna jeon na·song da·sio thumbnail-o nikemna napaaha. Mai dake japkep tarigen. Uako na·simang nikemna thumbnail-oniko nikemna napa, nina sikemna napa ingen chanchia. Dakemna da·o nikangenga na·simang ian puran. Ian da·o na·simang nikangenga gisimako ian sipin ong·a. Ukode skanggipa pajina nanggen. Pajimna, karai pajimna ikode su·na nanggen mo. Cha·amo ba jeoba su·na nanggen. Bine katemna. Ja·mano uko chini on·emna, chi on·emna brina nanggen, chiniming chiming. Dakemna iako nigrikemna dem·na gita nanggen. Ia purakosan da·side nikangamo na·song purako chamosde ibakemna no maiba puemna nongatakosan. Indiba da·ode ia pura stapjok maina minilsa ong·animin. Minilko chio dim·e dongiminkosa jakchi su·a. Deba machine-o su·gipade namja jakkep tarinade. Jakchi su·gipasa namaia. Dakemna iakode agrepile kami bajijawa, ong·jode kami bajiode cha·na namjawamo. Alamala ra·nitari gitchakchak dakesan bajiagen. Anga da·o na·simangna kole mesokatenga ia jakkep, iakon jakkep ong·a. Ade pajigimin-sajok, jo·gimin-sajok ide. Tona krae nikamo. Nom·aba nom·a. Ia ge·gipinko kole mesokatenga ia. Apsan emo pajiede tip-top nama. Gitchakchak alamala kamret kamret. Dakemna ian pura, iako, ian pura mamung chi bon·ja, mang bon·ja chi. Dakemna iako purako chamosdo ra·rimna. Uchi donataigen, donatarimna iako pijataigen mondiki dakemna chamoschi tariataigen. Ni an·tangtangan stapangaigen. Maina ino chi on·titi chi gnang jokona ia pura chi dim·giminsa minilsa ong·animin stapangaia. Dakemna spinko indake chamosdo ra·rimna rudabataigen da·si nikangjok. Na·simang iarangkode nikmanaha. Dakemna video-kode skip ka·tainok, ja·mano mesokatainok. Ne, bye bye. Da·si mesokgipako cha·engjok, tuamatode chonbatako cha·enga. Very nice. Na·simang tarie cha·e nikja ong·ode tarie cha·e nibo. Dakemna video-ba inon bon·aha, sakantikon mitela, chakchike niaha. Dakemna na·simang video-ko namnika ong·ode like ka·na gita man·gen, aro channel-ko namnika ong·ode subscribe ka·e donna gita man·gen, dakchakna man·gen. Sakantikon nisoe mitela, bye bye. Chang·a grongtaina mo.